Tere meie armsad kuulajad, vaatajad kodudes ja siin saalis. Ja tõesti, mul on väga suur rõõm rääkida täna oma heade kolleegida Olavi ja Avega kahekesi siin ja arutleda sel teemal, et kui me enne kuulsime, et mis on nagu ees ootamas, aga kuidas see mõjutab karjäärispetsialiste. Et natukese enne selles, kui me räägime siin haridusreformist ja milleks me kõik peame nüüd valmis olema suure hooga, et palun paar sõna ise endast, millega me igapäevaselt siis tegeleme Ave. Jaa, tere minu poolt. Mina töötan Tartumaa osakonnas juhtiv karjäärispetsialistina ja koos Tartumaa karjäärispetsialistidega tagame siis karjääriteenused koolides kõikidele õpilastele alates 8. klassist kuni gümnaasiumi lõpuni. Ja lisaks siis töötame ka täiskasvanutega meie kontoris. Aga ise siis praktiseerin ka karjäärinõustajana juba 10. aastat ja natuke rohkem olen spetsialiseerinud tugevajavate õpilaste nõustamisele ja üldhariduskoolides iga õppeaasta jooksul teen ka päris suure hulga nõustamisi, nii et selline praktiline kogemus ka olemas. Aitäh, Olav! Tere, mina olen Olav Kersen, Eesti Töötukassas siis noorte valdkonna juht ja minu töös on huvitav see, et ma ei puutu kokku ainult nende koolinoortega ja õpilastega, kellest me enamasti täna siin räägime, vaid tegelikult ma näen ka seda teist poolt, et need töötuna arvele jõudvad noored ja nende mured ja probleemid ja takistused on ju. Seega seda pilti kõrvutada sellega, et kui me räägime õpilastest on ja vaadata, mis neist siis võib-olla hiljem saab, kui nad jõuavad meile töötuna arvele, on minu töös just väga huvitav osa. Igapäevaselt siis tegelengi just selle 16-29-aastaste noorte sihtrühmaga, et igat pidi, kuidas nad töötukassaga kokku puutuvad, mis teenuseid need meilt saavad ja olen ka ise olnud karjäärinõustaja, et kui Ave tõi siin välja, et praktiseerib, et siis mina enam ei praktiseeri karjäärinõustamist, aga olen ka eelnevalt siis ise karjäärinõustajana töötanud. Et nüüd mõistate, miks on täna minuga siin vestlemast just need kaks inimest, et nad on täiesti tegelikult igapäevaselt karjäärispetsialistide töölaua käehoidmisega seotud. Ja kui nüüd sisse juhatuseks vaadata korra otsa sellele tänasele noorele, et meie ees just oli siin hästi krapsakas noor, aga ikkagi see, kes jõuab meie töö lauale, kellega meie teeme koostööd, keda meie toetame, et mida me seal näeme, millised on need tänapäeva noored, et kas neil on siis nii nimetatud motivatsioonipuudus või nad ei saa lihtsalt hakkama või huvipuudus või on nad hoopis internetis sõltlased, nagu me ühiskonnas arvame. No, Ave, palun, jah, tuua näite nüüd nagu kahest vaatest, et üks on see, et nad ei jõua meieni, vaid meie läheme ise noorte juurde kooli, et meie nõustamisi ja siis erinevaid karjäärigruppe teeme koolides koha peal. Ja koolides karjäärinõustamistel kostab ikkagi väga esile see, et noortel on ägedad huvid, neil on väga palju huvisid, neil on mitmekesised hobid, igal aastal kuuleb mingeid uusi hobisid, mida ennem pole räägitud. Juurde on hakanud tulema nüüd see, et küsimusi tekitab AI, tehisintellekti pealetung ja see, et kas ta ikka ei võta minu erialal siis tööd ära, et kui ma selle valiku teen, et siin konkreetsed näited on olnud, kus noored pelgavad näiteks graafilist disaini minna õppima, et äkki AI võtab selle ära tulevikus ja kujundab kõik ise. Ja lisaks siis sellele, et on palju selliseid erinevaid hobisid, veedatakse tõesti aega palju. Sotsiaalmeedias on koole, kus kuuled, et õpilased on palju arvutis ja kui hakkad uurima, et mis nad seal arvutis teevad, et kas nad siis õpivad mingid programmeerimiskeeli või teevad kasulike tegevusi, et siis ikkagi tuleb välja see, et suheldakse üle maailma erinevate sõpradega, sealt tuleb väga hea inglise keel neile muidugi, aga et see aeg ei ole arati selline sihtotstarbeline seal, et ma õpiks ja uusi teadmisi saaks. Nii et meile lahutusotstarbel ollakse palju arvutis ja lisaks siis ka sõpradega veedatakse päris palju ikkagi aega, et seda kuuleb ka, et sõbrad ja eakaaslased ja nende arvamused on tähtsad.
Ja ma veel tahan siis ütelda lisaks koolidesse noortele, et need, kellest siin Olav räägib, et kes käivad meil juba töötukassas, on valdavalt siis arvel, et neil on tavaliselt ikkagi sellised ebaedu kogemused, et jällegi kohe meenub üks noor, kellega ma hiljuti tegelesin, kellel oli 6 korda jäetud pooleli siis gümnaasiumis õppimine või siis kutsekoolis, et seal me juba puutume kokku selliste alanenud motivatsiooniga, vaimse tervise probleemidega ja tõesti ei saa hakata tegema tegusid, minna tööle või kooli, kui sul on all sellised ebaõnnestumised või ebaedu kogemused. Et me võib-olla pigem näeme büroos ikkagi selliseid keerulisemaid noori, kellega me ka kohtume pikemalt ja kes on ka arvel pikemalt. Ja natuke teissugune on see pilt koolides, et ta on nagu laiem ja mitmekesisem. Aitäh, Ave. Olav, on sul midagi lisada või mingi veel siuke nüants, mida Ave välja ei toonud praegult? Ja ma laiendaksin seda Ave näidet, et tegelikult me ei saa nagu alati rääkida, et noorel on nüüd motivatsioon madal. Et mulle tundub, et kõik noored ikkagi annavad oma parima selles olukorras, mis nad on. Ja kui me räägime siin, kas haridustee on katkenud või 6 korda proovitakse, et tegelikult on ju nii palju faktoreid selle noore ümber, olgu see siis tugivõrgustik, majanduslik olukord, tervisega seotud takistused, et mis mõjutab selle noore sellist hakkama saamist. Seega üldiselt ma ikkagi ütleks, et mina näen seda, et noored väga proovivad, üritavad, et see motivatsiooni langus ei ole ju selle taga kinni, et keegi nüüd lööb käega ja ütleb, et teeb teadlik otsus, et ma ei viitsi õppida või ma ei taha, vaid see ongi, nagu sa mainisid ka, need traumad või need ebameeldivad kogemused, mis on elu jooksul saadud, ükskõik, kas see on kas haridussüsteemist, perekondliku tausta tõttu või sõpradega suheldes, aga tegelikult mulle tundub, et kõik noored annavad ikkagi oma parima ja küsimus ongi selles, et kuidas neid toetada, et see parim tuleks välja. Ja aitäh, Olav, kohe ole hea. Aga kui sa siia mõtled juurde, et mis on ikkagi see, et miks noor jõuvab meie tööpõllule? Kui ma nüüd mõtlen haridussüsteemi koha pealt, siis ma ise olen ka neid noori kohanud, kes tegelikult ongi seal 9. klassi lõpus ja juba on kevad käes ja ta võib-olla ikka veel ei tea, et mis üldse, kas gümnaasium, kutsekool, kuhu see teekond mind võib tulevikus ka mitme aasta pärast viia, et tal nagu puudub see pilt või ettekujutus. Ehk siis nagu üks nendest põhjustest, ma kindlasti ei taha üldistada, üks nendest põhjustest, miks noor võib-olla selles olukorrast ennast avastab, ongi see, et ei ole piisavalt varakult hakanud selle peale mõtlema. Et võib-olla ongi kõik need võimalused veel olnud kasutamata, et kas käia töövarjutamas, käiagi kuskil kooli lahtise uste päevadel, tutvudagi selle töömaailmaga, et luua enda jaoks neid seoseid. Et kuidas see haridus, mida ma praegu omandan, mida ma järgmine aasta lähen kas gümnaasiumisse või kutsekooli omandama, kuidas ta ka 3, 4, 5 aasta pärast on ju mu elu mõjutab, kus ma siis võin ennast näha, kus ma võin töötada, milline ekspert või spetsialist või väga osav meister ma võin olla. Et sellest pildist võib olla osadel noortel, mitte kindlasti enamusel, aga osadel noortel võib olla jääb puudu. Ave, oskad sa siia lisada mõni näide, et miks noored on just meie juures ja vajavad meie tuge? No me täna veel ei ole rääkinud vaimse tervise probleemidest ja üldse tervise probleemidest, et see on kindlasti üks suur põhjus, miks noored töötukassas arvel on või pikemalt siis tööd otsivad või oma õppimisvalikuid läbi mõtlevad. Aga Olavi jutu juurde tulles, et infoküllus on tegelikult väga suur, seal on raske neid valikuid teha, nii et mida meie saame aidata, on siis karjääri spetsialistidena neil natukene neid valikuid kitsendada ja jälle kellel ei ole üldse neid valikuid, et siis me saame neid valikuid laiendada. Ja sinna infosse on kerge üksinda ära uppuda, et noored räägivad ka nõustamisel selliseid ebarealistlikke asju, et kus tuleb välja, et ega nad ka kodus tegelikult palju sellist toetust ei saa, et lihtsalt meenuvad jälle kevadised nõustamised.
Et kui põhikoolis, no näiteks õpilane tõesti mõtleb selle peale, et ta võiks minna õppima arhitektuuri või pärast põhikooli või lapsehoidjaks, et siis no, reaalsus on see, et kõigepealt on vaja omandada keskharidus, et nad ise ei ole väga palju otsinud seda infot ja no, see on see, mida meie saame nii büroos teha, praegu tõin näited siis koolist, põhikoolist, kui ka siis koolis anda neile seda infot ja suunata neid, sest tundub, et infot on palju, aga ise ei minda seda otsima ja ise ei leita seda ülesse ja ise ei osata selle põhjal teha ka otsuseid. Ja et tõesti, et need nii-öelda tervise teemad ja kui Reelika siin sisse juhatusena näitas ka meile statistikat üle vaadata, et siis oli nagu kenasti näha, et kui palju meil neid noori, kellel on tervise mured, need, kes vajavad nagu just juhkest lisatähelepanu. Ja muidugi, kui Reelika hommikus sisse juhatust veel, kui ta siin meelde tuletada, et minu meelest oli ka väga kõnekas koht see, kus tuli statistiliselt välja see, et ikkagi, et üks murekoht lisaks tervisel on hästi suur on just oskused, mis puuduvad tegelikult noortel ja mis on nagu ka siis, et kuidas neid oskuseid ikkagi millised oskuseid valida on ja et kuidas ma neid valikuid teen, et see võib olla noorele inimesele väga keeruline. Siin selles rägastikus toime tulema, et nii nagu Saava ütlesid, et infot meile tundub, et on väga palju, me oleme kogu aeg selle sees, kuid reaalselt on see, et kas me jõuame selle õige nupuni, selle õige klahvi vajutuseni, et selle info üles leiame, mis on just minule, noorele inimesele kõige sobivam. Et kui me nüüd mõtlemegi, et noorel on vaja tööturule liikuda, kui tal on läbi põhikool, kas ta läheb, millise kutsekooli ta valib, millise tee ta valib, et siis et see kooli kohustusliku hea tõstmise või õppikohustuse tõstmine, eks ju, et peale nii öelda, et kui ma ikkagi ei ole 18 täis ja mul ei ole veel ühtegi haridusteed omandatud lõplikult oskust, millega tööturule naasta, et kuidas teile tundub? Et kas me peame siis nooremal ütlema, et vahet ei ole, sa pead iga enne aest minema nüüd õppima, sest reformis on nii ette nähtud, et sul on õpikohustus ja seda tuleb täita. Või on siin ikkagi see, et vahet ei ole, kui noor on põhihariduse kätte saanud, et siis ta tuleb tööturul väga hästi toime juba. Et Olav. Nagu Mari tegelikult enne ka ju rääkis, et ei ole ainult need nii mustvalged variandid, et kas kutsekool või gümnaasium, kui noorel ikkagi on see segadus või täpselt ei tea, et on ka neid vahepealseid variante. No, praegu on meil ju ka kutsevaliku õppe olemas, aga nagu ma aru sain, tuleb lisaks ka selliseid variante, et sa saadki täpsemalt tutvuda enne, kui sa teed selle nii-öelda lõpliku valiku ära. Ja tegelikult ju Eesti haridussüsteemis selles mõttes lõplike valikuid või tupikteid ei ole, et igat pidi on võimalik liikuda, aga lõpuks näiteks kõrghariduse suunas on ju ka läbi kutsehariduse täiesti vabalt. Eks siis tegelikult, et päriselt nagu aru saada, noh, ma jällegi rõhutaksin seda, et mis aitab nagu neid valikuid teha või mõista seda, ongi need praktilised kogemused ka. Et olgu see siis kas töövarjutamine või kogu selle maailmaga juba tutvumine. Aga et noor, jah, ikkagi, kui me räägime sellest, et see õppimisiga on ju pikeneb kuni 18 või kuni see omandad on ju keskhariduse või kutsehariduse, et siis väga oluliseks faktoriks ikkagi jääb ka see perekond on ju. Tavaliselt ju noor on ikkagi oma nii-öelda leibkonna juurde jääb elama, ehk siis oma perekonna juurde ja nemad saavad väga palju mõjutada või kaasa mõelda ja rääkida nende valikute tegemisel. Ja, aga soovitagi lisada. Vastates hästi täpselt sinu küsimusele, siis no, ükski karjäärinõustaja tegelikult nõustamise käigus ei jäta rääkimata õppimisest. Ehk et kui me ikkagi kuuleme seda, et noorel on soov minna tööturule, tal on põhiharidus kohe käes või tal on põhiharidus omandatud, et siis selline noor nagu paneb punase tule põlema nõustamisel, et me ikkagi räägime õppimisest päris kindlasti, et seal võib olla vajadus vaheaasta või tervise osutamise järgi, aga et me ei jäta rääkimata sellest, et jah, gümnaasium ei ole ainukene valik, sinna kindlasti ei pea minema need õpilased,
kes ei taha nagu väga palju pingutust teha ja kes tahaksid saada praktilisi oskusi, milleks kutsekoolides on ju suurepärased võimalused, et siis me need alternatiivid ikkagi peame kõrvale noorele tooma, et vaatame koos neid kutsehariduse erialasid ja kui nagu üldse ikkagi ei taha omandada keskharidust, et siis on ju võimalik ka need üheaastased ametiõpped, et või noh, nagu sa tõid välja, et kõigepealt tutvuda erinevate erialade ametitega kutsevaliku aastal, et ei ole ilmselt nõustamist, kus õppimisest ei räägita, et seda me kindlasti ütle, et mine muidugi tööturule, et me ikkagi räägime vastupidi, et mine kõigepealt õppima. Ja me toome ju tegelikult ka andmepõhiselt välja seda, mitte nüüd, et noorte hirmutamiseks, vaid tegelikult numbrid ju räägivadki seda, et haridus silmas on ju väga kenasti olemas töölaud edukus tööturul. Ja seal saabki ju vaadata, kuidas erinevad haridustasemed, olgu see kutseharidus või rakenduskõrgharidus või magister või isegi doktoriõppe, mõjutab nagu tuleviku neid sissetulekuid ka inimestel, on ju mitme aasta pärast või pärast lõpetamist. Ehk siis tegelikult, nagu ma alustasin, et mitte noori sellega hirmutada, vaid ikkagi näidata ära, et kuidas mingisugune erialane haridus lõpuks mõjutab seda, et millised su sissetulekud on ka 5-10 aasta pärast. Ja seda me toome juurde küll nõustamist. Aga ka tulevikus nagu elukestvas õppes püsimine sõltub väga palju sellest, mis on su esimene haridustase, mis on noorene omandasid. Et kui sa lõpetad põhihariduses, lähed tööle, teenid sissetulekud, see võib olla ka mõnel raskemas ametis füüsilisel tööl ju päris nagu rahuldust pakkuv esialgu, siis need noored õppimise maastikul kaovad ikkagi ära, et neil puuduvad õppioskused, õppiharjumused, õppitahe. Et meie nagu ülesanne on ikkagi motiveerida õppima kas või mingite väikeste õppiampsude või kursuste teel, sest tulevikus sõltub sellest, nad püsivad tööturul umbes 50-60 aastat, et tänased noored, neil on veel umbes 50 aastat vaja tööturul olla. Ja kui ta täna jätab oma õpitee poolelisel põhihariduse tasemel, siis ei maksa olla väga optimistlik, et ta läheb 10 aasta pärast või 15 aasta pärast kuskile täiend kursustele või et ta üldse jõuab seal taseme õppesse. Et sellel on nagu kaugem mõju, et mitte ainult see, et täna jääb haridus pooleli, vaid ta ei õpi tõenäoliselt ka nendel järgmistel aastakümnetel. Aga tööturg vajab ikkagi pidevalt, muutuv tööturg vajab ikkagi pidevalt ajaga kaasas käivaid inimesi, kes omandavad uusi oskusi, kes tulevad toime uue tehnoloogiaga. Nii et jälle pole küsimustki, et tuleb minna õppima ja kui tõesti on raske tasemõppesse minna, et siis võib alustada ametiõppest, üheaastast õppest, aga midagi peaks õppima. Ma täiesti nõus sinuga, kuid ma olen nüüd natuke sa intrigeeriv siin ja et me räägime, et kõik peaksid ja motiveerime, et aga nüüd on ikkagi reaalsus on see, et meil noored hariduste katkestavad ja lõppu eel koolist erinevatel põhjustel välja kukuvad. Nüüd, mida saame meie karjäärispetsialistidena teha ühes koos siis kooliga, karjääri, koordinaatorite, õpetajatega, et ikkagi see oleks kõigile osapoolele hästi sujuv, toetav ja see noor inimene selles eluhetkes ikkagi saaks pinna jalga alla. Olav, palun. Ma arvan, et peamine ongi see, et olla olemas või olla kätte saadav, et karjäärispetsialisti poole saab ka noor iseseisvalt pöörduda, ka perekond koos noorega lapsevanemad saavad pöörduda. Et see, et kui nüüd keegi millegi pärast meid kas koolis ei taba või sel päeval puudub, ei tähenda, et ta oleks nüüd täiesti teenusest ilma. Ja seda trendi natuke on nagu märgata ka, et see kliendi või siis noorepoolne initsiatiiv, et pöörduda meie juurde nagu mingisugust teenust saama. Aga eks ta selles mõttes ikkagi selline pidev teavitustöö ongi, et need teenused on olemas, et meie juurde saab pöörduda, kui need küsimused tekivad ja jällegi, et ei pea seda viimase hetkeni ootama, et juba varakult teha, aga kui need keerulised olukorrad jõuavadki kätte, kui me nüüd siin lähitulevikus on noored selles olukorras, et lõpetan põhikooli, mis ma edasi teen, ei ole väga kõrge õppimotivatsioon, üldse ei taha võib-olla minna samas nagu õppimiskohustusi on, et siis ikkagi pere toel ja ka kolmepoolselt saab ju karjääri nõustamist läbi viia, et ma ise ka karjääri nõustajana näiteks olengi kohtunud niimoodi ka noorega, et on ka lapsevanem kõrval, arutame algul kolmekesi läbi
ja siis vajadusel, kui noor ise soovib midagi individuaalselt, privaatselt arutada, saame ka kahekesi jätkata. Et selline nagu erinevate osapoolte kaasamine erinevates etappides ja see, et karjääri nõustamine ei pea olema ühekordne asi, et nii tehtud valmis on ja nüüd tean, mida valida, vaid see võidki teist korda, kolmandat korda ka kohtuda, et oma plaan nagu täpsemalt paika saada. Ja see ongi selline pidev protsess, see ei ole see, et nüüd tuleb elus valiku koht ja nüüd karjääri nõustamine ja siis tean on ju. Aga kohe, kui on mingid mõtted, kui on mingid küsimused, tegelikult saab nende teemadega tegeleda ja karjääri nõustamine on lihtsalt üks nendest väljunditest või vormidest. Aga jällegi ma juba kolmandat või neljandat korda mainin täna ilmselt, et kõik see töövarjutamine, töövarjupäevad, tööle kaasa üritused, ettevõtte külastused, see kõik aitabki noorel seda pilti kujundada ja tänu sellele on tal nagu kindlasti tõestatult lausa lihtsam teha neid valikuid nagu põhikooli kolmandas astmes ka, kui ta hakkab neid valikuid tegema. Ave, võib-olla sul on lisada siia mõni hea näide juba sarnastest olukordadest, situatsioonidest. Et kuidas me oleme olnud siis kaasas? No näide tuleb ikkagi Tartumaalt, et hästi nõus Olaviga, et pered võiksid olla rohkem kaasatud ja eriti nende noorte puhul, kus väljalangemise oht on olemas. Tegelikult ju koolides märgatakse seda, see ei tule välja 9. klassis. Need märgid halbadest hinnatest või raskustest ainetes edasi jõudmisel. Ja võib-olla ka puudumised, kuuleme ka seda, et mõni õpilane ütleb nõustamisele, et eelmisel aastal ma käisin halvasti koolis, nüüd olen ennast kokku võtnud, käin koolis, et nad tegelikult märgid, et seal on väljalangemisoht. Ja see hea näide on tõesti see, et kahes koolis oleme Tartus, need on küll siis tõesti koolid, kus me käime nõustamas tugevajavaid õpilasi, teinud sellel kevadel koolidega koostöös üleskutsed stuudiumisse või e-kooli, ma täpselt ei tea, mis nendes koolides need keskkonnad on, kus siis vanemad saavad teada, et nõustamised toimuvad nendel kuupäevadel ja pooled nende koolide nõustamised toimusid juba koos peredega, nii et noh, ise viisin läbi, mis tähendab seda, et oli korraga siis ruumis kolm inimest, ühe korraga neli inimest, ka isa oli kaasa tulnud, et tavaliselt käib ju ema. Et selliseid nõustamisi me tahame jätkata järgmisel õppeaastal, et pered siis saaksid olla koos õpilasega nõustamise juures, kui on see vajadus või huvi. Ja kus seda ikkagi vanem teada saab kooli kaudu, nii et võib-olla koolidel üleskutse jah, et antke vähemasti teada, et koolides karjääri nõustamised toimuvad. Ja kui vanem ei tule nõustamisele, et sellest ei ole ju mitte midagi lihtsalt, et võiks siis kutsuda vanemaid üles rääkima, et mida see noor seal nõustamisel nõustajaga arutas. Ja mina olen ka täitsa julgelt oma noortele, kellega ma koht on öelnud, et need kokkuvõtted, mis me hiljem kirjutame, me kirjutame õpilastele ka kirjalikud kokkuvõtted, et näita seda oma emale ja rääkige sellest, et noore jääks üksi selle infoga, mis ta siis kaasa sai, et ikkagi see perega koos arutamine, vanematele tahaks öelda, et kuulake oma lapsi ja noori ja võtke aega nende jaoks ja koordinaatoritele või koolidesse tahaks öelda, et antke see info, et karjääri nõustamised sellel perioodil toimuvad koolides ja kus on võimalik, et tõesti meie oleme valmis tegema mitmepoolseid nõustamisi. Ave, täiesti nõus, minu mõelest sinu jutust tuligi praegult üks väga hea iva välja, et mis on võib-olla meie karjäärispetsialistide siin ootus ja kindlasti ka teie ootus koolide karjäärispetsialistid, karjäärikoordinaatorid, õpetajad, et see võtmesõna on omavaheline suhtlus, küsimine, et see oleks pidev kommunikatsioon, mis toimub, kuidas toimub, kuhu on abi vaja, et võib-olla see ongi see nii-öelda võtmesõna siin, et läbi selle reformi, et hirmul on suured silmad, et aga me saame kõik kenasti järsku hakkama, kui meil oleme avatud suhtlejad ja räägime ja kui märkame ja siis räägime ja jagame. Ja nüüd sa oled nii kenasti juba rääkinud, Olav, sellest, et on need samad varjutamised, proovimised, aga ikkagi sa oled noorte garantii juht. Mis see tähendab? Kas siin on meil mingi võluvits peidus, millega me saame noori toetada või mis siin nagu selle sõnade mängu all peidus on?
Noorte garantii tähendab seda, et tegelikult kui need noored, kellest me räägime, kes siin võib-olla ei tee seda kooli valikut ära või kukuvad välja või jäävad kuhugi nii-öelda ammasrataste vahele ja peavad ikkagi, jõuavadki sellesse olukorda, kus nad peavad töötukassasse tulema, et ennast kas töötuna arvele võtta või midagi muud meilt siis saada peale karjääriteenuste, siis me räägimegi juba nendest noorte garantiiteenustest, et näiteks kui kellelgi on vähe töökogemust, raske jalga nii-öelda tööturu ukse vahele saada, meil on olemas palgatoetus tööandjatele, meil on olemas ka alajalise töötamise toetus tööandjatele, mis tegelikult soodustabki seda, et need 13-16 aastased juba kooli kõrvalt suvel on ju omandaksid seda töökogemust, mis jälle omakorda aitab neile seda valikut põhikooli lõpus teha, et kas või välistamise meetodil on, et sa proovid erinevad töölõigud ära ja sul tekib mingisugune ettekujutuski, mis võiks meeldida, mis võiks sobida, mis on seotud kuidagi su tuleviku nende võimalike erialade või õppesuundadega. Ehk siis töötukassas meil on päris mitmeid meetmeid juba nendele noorte sihtrühmale, kes on jõudnud sellesse olukorda, et ta on haridussüsteemist väljas, tal enam seda õppimiskohustust ei ole. Hetkel on ju, see võib 16-aastane noor olla, kes tuleb töötukassasse arvele, tulevikus see suure tõenäosusega muutub järgmisest aastast. Aga need meetmed jäävad jah nendele noortele, kellel see õppimiskohustus on läbi, jäävad alles. Ja muidugi karjääriteenused tegelikult on ka üks osa noorte garantii nendest vahenditest, millega me siis noori toetame. Aitäh! Märkamatult kiirelt on see aeg läinud ja mul on teile viimane selline küsimus, et üks mõte, soovitus, mida anda kaasa karjäärinõustajatele või karjäärispetsialistidele siis aasta 25 õppeaastaks? Mina jätkaksingi selle mõttega, mis Ave ka siin rõhutas, et see laste vanemate kaasamine või et see info liiguks. Et kui on ikkagi teada, no kas või väga nagu reaalne praktiline näide, koolid kasutavad erinevaid süsteeme, kellel on stuudium, kellel on e-kool ja koolides praktika on ka väga erinev ja kindlasti on ka lapsevanemate hoiakuid ja suhtumine sellesse infosse erinev, mis sinna e-kooli või stuudiumisse sisestatakse. Aga et kui olen ka kuulnud näiteks seda, et osad karjäärikoordinaatorid või klassijuhatajad sisestavad seda infot ka sinna süsteemi, et koolist on tulemas nõustamispäev või on toimunud, et siis on ka tihti peale lapsevanemad saanud teada, et midagi sellist toimub, kui näiteks lapsi ise kodus ei räägi, et meil käisid karjäärispetsialistid koolis ja viisid läbi mingit töötuba või nõustamist. Et kas või näiteks selline üks selline trikk või nipp, mida võiks teha? Ave. No kutsun üles meid kõiki rohkem siis individuaalselt lähenemist pakkuma õpilastele, et oleme me seal büroos kohtumas õpilastega, olete teie koolides õpetajad koolides, meie koolides, et kindlasti individuaalteenus on selline, mida need õpilased, kes on väljalangemisohus, rohkem vajavad. Ja teine praktiline selline palve, et individuaalteenusele võiks siis eelneda grupid, et küsige ja tellige oma koolidest gruppitegevusi, mis on kõik minu karjääris ju praegu juba üleval, see karjääriteenuste valik leiate selle väga värskena sealt ülespanduna. Et kui gruppid on ennem ära toimunud, siis selguvad ka need õpilased, kes tegelikult tahavad karjäärispetsialistiga personaalselt kohtuda. Ja jätke siis ka see meelde, et meil on võimalik kohtuda mitu korda, et Olav seda ka ennem ütles, et ei pea piirduma ühe korraga ja tõesti kasutage neid võimalusi, mis töötukassa pakub, et väga ilusat koostööaastat tahaks siia lõppu lihtsalt ütelda, et mis seal ikka rohkem ütelda. Ma väga tänan, et te olite selle pooltunnikest meiega kaasas, nii saalis kui kodudes. Ma tänan Olav ja Ave, et arutlesite ja avasite seda teemat just karjääri spetsialisti silme läbi. Ja ehk me võtamegi siit nüüd mõtte kaasa, et kuidas me saame ise parimal viisil olla toeks. Aitäh!